Bek ukko banga mocche, gabe dojje lamba pen, a lamba ado sulum pini, sidinne Rangamatte garit uttong. Bajo manuchun sei elak, halik no sinon more. Manik Suri par ode, bara magode, helper bo ek monye guri sei elo, halik no sine more. Jekke garittun lamilung, Culture-o indi adi jade dijon manuj sei elak more. Tarattun pujor gorilung nonadonore. Dege dilak ta juman. Halik thik dirini seneyo sini no parilak more. Ju ju nonadon dangu. Hagarasurittun firilung ecche. Gorot firode udilung to jumot. Babilung agmulim tore ekkan sambad di jebatte. Doge dage rini sei bojiber holo. Halik teo no sine more. Culture-ottun firi CNG-t guri Rijeb Bazar jade. Mo dagot bocche Changma puobo rini selo jode bode. Lamba sul dari dari mudenei sini no parilo more. Maricche lonchot guri Subolong jade. Dijon Bangale denei subi subi hi hobulo goron hijeni. Okto okto rini san mo indi. Halik tarao sini no parilak more. Ajaribago matto parode dubi jeye rajgoran sei age. Mora gajo gutteun okto okto panit dubi dubi sei than. Halik tubolot pori dubode dubode dole dale sini no parilak more. Subolong lami silek dago podondi gorot firode. Siyara heleye hoyekjon guro sei elak. Rodot sengera puri jei toppanor sombak podot tarao sini no parilak more. Sekke bel dubi jar. Gorot firongor. Ecche 17 bojor bidi gelo. Pele jiye sigon gojjon gaccho dangor oye. Halik se sono sileni goran ebo age.